Iti pakasaritaan na ipasdag ti Cordillera Administrative Region iti bulan ti Hulyo. Ken sumaruno kumati panagbalin na nga autonomous region iti Cordillera. Manupay nga tangatawan ti palabsen sakbay may patungpal day ta atarigagay. Dagiti sumagmamano a pasamak iti Pannakabukel ti rehiyon iti parang ni Anjel Pengosro. Tunggal July, maibida manen dagiti na Maris Asala ken musika ti Cordillera. Tanda day ti Pannakabukel ti Cordillera Administrative Region. Pinirmaan day di President Corazon Aquino babaen iti Executive Order 220. Napintas asuglian ti dangadang ti Cordillera, sakbay anaragpat ti pakabigbigan ti Cordillera kas maysa a rehiyon. Gaputa, dimalan iti naunday a negosasyon anang tungpal iti Pannakabukel ti armado a grupo ti tarigagay. Kadagiti agtutubo ita a panawen, nalabit sa andang nga ammo ati Cordillera iti dekada sa isyente ket pinagbigayan ti Region 1 ken Region 2. Iti katengaan ti martial law, napigsa ti kiddaw para iti panagbigbig dagiti agnanaed iti Cordillera. Dita arimusing ti armed struggle, gapo iti nagduduma a rason. Kas iti saan apatas nga oportunidad, dinagdagan ti plano a dam iti Chico River, ang mga pektar iti Kalinga, Mountain Province, ken Abra. 1986, naipatugaw kas presidente ni Corazon Aquino, pimigsa ti ganwat para iti maysa a Cordillera. September 1986, napirma antisipat accord iti Bauco a panakabigbig ti karbengan dagiti nainsigudan nga umili iti Cordillera. Analatak anagan na idi ket montanyosa. July 15, 1987, napirmaan ti linteg anang bukol iti Cordillera Administrative Region, abukbuklen ti Abra, Benguet, Ifugao, Kalinga Apayao, Mountain Province, ken ti Chartered City of Baguio. Adadaan na pasingkedan daytoy gaputa, nairaman iti nabukol a konstitusyon ti Pilipinas. Nakalanad ang nasken nga agbaling nga autonomous region ti Cordillera, babaen iti plebisito nga namungan dagiti umili. Nga aging gaita, ket saan ang naragragpat. Napagmaymaysa ti Cordillera, gapo iti naidumduma a kultura, apag nanaedan dagiti Ibaloy, Kankanaey, Ifugao, Bontok, Kalinga, Isneg, Tingyan, ken dadumapay ang nainsigudan a komunidad. Ittaan na isaad ti rehiyon, adon ti nagbaliwan ti panirigan ken patpatyon dagiti umili iti ekonomiya ken politika. Matunoy pay kariday ta nga autonomiya, saan na may libak nga adda ti pagsayaatan ti autonomiya ken pagdaksan daytoy iti nagduduma a banag. Ngem arig na kay kayat dagiti dadduma a politiko ken umili ngagtalinaedlatan kas Administrative Region ti Cordillera. Ita a 39th Cordillera Month celebration, probinsya ti Benguet ti host. Kasano nga tati panangitandudo dagiti politiko iti autonomiya. Matungpal kadi wenno nasaysaya at matungpal ti adda ti konstitusyon ngagsubli iti sigod a rehiyon ti dadduma a probinsya. Dagiti umili ken politiko iti Cordillera ti makasungbat metlaeng iti daytoy agasat. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Pengosro.